Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nkauj muam Hmoob sawv daws. Ntawm no, qhov nej pom ntawm no yog dej nyab na, dej nyab. Kuv yuav coj nej tuaj mus saib dej nyab nyob rau lub zos Thooj Nas Mis. Lub zos Thooj Nas Mis ntawm no yog ib lub zos loj kawg nkaus li kwv tij Hmoob Nplog mab sua ob peb hom neeg nyob rau hauv no kuj coob kawg nkaus li thiab. Lub zos Thooj Nas Mis ntawm no kuj yog lub zos loj kawg nkaus li thiab, xyoo no dej nag loj kawg nkaus li. Lub ntuj los nag loj heev ua rau niam txiv kwv tij neej tsa tej qoob tej loo tej qos tej nplej no nyab tag li na. Tej zej tej zos los kuj nyab tag li lawm thiab. Tab sis nws kuj nyab tsis tau txog qhov tias kom xis hais ntau mus li cas, cov uas puas tsuaj yog niam txiv kwv tij neej tsa tej liaj tej teb tej qos tej nplej na. Ntawm no na, lub uas qhov dej tawm mus rau sab nrad ntaus yim loj kawg nkaus li. Dej nyab zos Thooj Nas Mis ua rau tej Hmoob tej liaj tej teb puas tsuaj tag, tej vaj tej tsev nyab tag li no li na. Nyab tag li no los kuj tseem muaj ib co kwv tij neej tsa muaj siab kawg nkaus li tseem tuaj nrhiav nqaij noj nrhiav ntses noj zoo ib yam li no na. Dej tob npaum li no, loj npaum li no los kuj tseem muaj siab kawg nkaus li tuaj nrhiav nqaij nrhiav ntses noj. Ntshe xyoo no kwv tij neej tsa yuav txom nyem vim rau qhov hais tias tus dej ntuj los nag loj ua rau kwv tij neej tsa tej vaj tej tsev nyab tag li no, ua rau tej xyoob tej ntoo, tej liaj tej teb tej qoob tej loo puas tsuaj tag li no li na. Nws tseem tshuav deb thiab dav kawg nkaus li no rau puag pem lawm, phav phav hej taj rau puag pem lawm xwb na. Ntshe qhov no rau puag pem yuav ze li 20 30 kilomev rau puag pem qhov huab tsaus nti kawg nkaus puag pem lawm na. Nyob qhov no ces ntsia zoo li no xwb. Dej nyab kwv tij Hmoob Nplog tej vaj tej tsev zoo li no li na. Qhia rau nej sawv daws paub hais tias yog leej twg muaj kwv muaj tij nyob rau teb chaws no yeej meem tuaj pab. Qhia rau nej hais tias yog nej muaj kwv muaj tij teb chaws no ces yeej raug txoj kev txom nyem li na, qhia nej paub li ntawd. Sab nram no yog sab qab ke, ho sab pem no yog sab qaum kev na. Kwv tij neej tsa tej vaj tej tsev ces nyab tas li no lawm. Qhia rau nej hais tias yus muaj kwv muaj tij nyob rau tej zos Thooj Nas Mis no yeej meem tuaj pab na. Lub sij hawm no lawv raug txoj kev txom nyem lawm, raug no ces yeej meem tuaj mus saib mus xyuas na, tuaj mus pab zaub mov rau lawv noj thiab na.